Arlosopi aphan konat ne theklong nang nak ti jo. Longkoi. Pili. Nang nephan ahok si ning nangdok lo ma? Ahok lo ti nangphan ke neke nangting ne un-elo. Marti dom tok ta. Komat korjang pen dia chingki re lo laso asupo jo. Is. Nangli men Katu pu kali ma? Kalang. Te nang kosonsi ne men chinilo? Anke ne ti, patuve ne mang along he. Itum banghini te ning chedok. Therak mek ave. Imang along ining chedok peling si bang rengson ni pu he. Chobai lo la. Phan nang chingkiji akher lo. Chobai be ti. Nang boyfriend aseme jo, jo, jo. Nang boyfriend ta itum nang la. Avi ong me ong lo he. Ne ta single lang he. Eh, kalang ma. Te nang mang along koson nephan nang theklong ke? Patuve ne mang along ke he. Itum banghini si. Is. Oi, asupo. Laso ne phu le nangpadik daron de ason te hedi. Itum pen ne son dak chiplang et lo hoi. O Longkoi. Choi lo asupo nang ke dak ke. Choi lo nang thek un longle ma. Oh. Oh, aphrang nangli neli hem nangdodun akamang kali ma? Kali, neli men Katu pu. Oh, kachingli lo bon ante. Asupo nang non mar vang dhak ko. Itum kachingvai alam dolang dei. So sarbura, imang along ta lason thakthak, ibang kereng along ta lason thakthak. Nang kepasiksak dun hotai ta. Thalang dei Kati. Oh, Facebook do ma nanglong? Ave. Ave ong me ong lo. Ne ta single lang ke. Damlang dei.